Takhuk ni thani kaisa sungmung tabo social media wai viral ngai tongo ADC hafang bai je sub zonal development officer ni je recruitment khaija bane obodo scam ngai tongo rang bai khlai recruitment khaija hunai ko kasaka bani loge wo Takhuk khoroksa belai ke sine jag loku bai kaisa school ni principal Borom Gwnang Hebol Kalai bani bumung kasai phaija recruitment board tongo hunai nai tei scam khaithani bano agent khlai snamjak khana songjak khana hanai je snamjak thani bo baike bini bumung kasai phaika ba bujratoi kubai abani information none je voice record kasai phaimane nang bumai ke kok promo rai belaki hambai ang Nakar sano chini sar Hebol ni thanibo je o jaga khorokni kok salaimani bisingo recruitment board bobu tongkhana hi siyawi ni ang je sar Hebol ni bumung khumani abo ang belai ke salia aboni bagai ang sar Hebol ni thani tei Lukurokni thani bo ang belai ke Nakar sano tei kaisa wngkhe tar mane boni kono or jaga committee bo krei na committee bo krei pho ke ang hai siyawi bobu tongkhana hi sajakmani omani belai ke rong ha ke je ADC hafango je recruitment committee board je scam ngai tongo humani ke bujra tini thani toitho tong ani oro khoroksa sini anu ya borok ni bising tei hai sajakmano ang bisas khlai te khoroksa bai share khaimani bo ani bol ha ang nai kha seri sungya koi naimani or jaga je borok ni bising ti toitho phayo bo toitho bitigya bo kono kubuya bo ekebare kubuya bo samani ang seri manai kha okay o jaga kubuya no na ang te khoroksa bai over phono share khaimani obani rong kha Lukurokno Nakar baidi Nakar baisdi